Infocast production pen kapatir pipon Queen of Karbi Anglong kedam tang chitini phain ko raporni mega audition padu depen non puthot grand finale ke padu ponchia phan puthot chisik chidang pontanglo fashion mate pang e parlaga na thu aning ke hanganim sopi maratum Queen of Karbi Anglong grand finale long kachepate runjia phan kachisik chidang padu pon bomlo nonamat alang litum dipu country resort longsi grooming session padupon bo lapen abang so Queen of Karbi Anglong competition mate kachepate ka padujia dim lapen arni lake non ke bang ji mati jong ni final cap Karbi people's hall taralang so singmir jenga chatai longsi peman ponpo Bangsu kachepate long ke hai duna bang aling setame tangka suri trokep lapen lak plianam music video contract long iti la sikelang dun chia ning ke hangara tum setame cheto petra kelang dun pen kacharap cheto dun ja phansi kachuni ri padupon News report Karbi Anglong Live